Upa Thawng chan lio ah mi nih thluak le ban thlir in an kan chilhpiakmi Jesuh Khrih min i tipil in khamhnak cu kan dirpi ṭhan. Jesuh min ruang le thawngṭha biatak ruang ahcun kan dir lai. Cawnpiaknak hmaan lo le Moses hrang hmai ah kan kun bal lo. Kannih cu Pathian pennak chung luhnak van lei biathli phuang tu tawhfung kan si. Jesuh Khrih min in tipil innak Zion ticket kan zuar. Vawlei cung cu ṭhennak ram a si ca zumhnak i kan hawi taw cheukhat hna nih ram ṭha le hmun nuam ah kal in kan zuan tak hna hmanhsehlaw Pathian thimmi sal ṭha le zumh awk tlak Reverend Sa Uk le maw Reverend Van cung hruainak lungthul lo in hmai nor chin lengmang u. Jesuh min ruang le thawngṭha biatak ruang ahcun kan dir lai. Cawnpiaknak hmaan lo le Moses hrang hmai ah kan kun bal lo. Kannih cu Pathian pennak chung luhnak van lei biathli phuang tu tawhfung kan si. Jesuh Khrih min in tipil innak Zion ticket kan zuar. Jesuh Khrih min in tipil innak Zion ticket kan zuar. Ṭhal khua rung pa hnah hlun an ṭil, hnah thar an corpar dawh nih par thar an ser. Kei ka thinlung le na lung nih ṭilh thiam lo. Ka nun can le ziaza lungra thar lengmang. Sersiamtu Bawi Jesuh ka nunnak nih an herh. Minung ruahnak le thinlung hmutu Bawi na hmai ahcun zei thil hmanh thup khawh si lo. Ka thinlung le ka nunnak i nangmah kan pek ko Bawipa. Ka buainak le saltannak biathli vialte na hngalh dih. Luatnak ding lam ka hmuhsak law ka nunnak hi Thiang Thlarau in lam ka hruai mu. Caan khat khat cu ka nunnak hi khuaruahhar le lungdong in ka hram tawn i mi nih an ka hngalhpiak lomi buainak hi thinlung ah thli te la bang. lo. Minung ruahnak le thinlung hmutu Bawi, na hmai ahcun zei thil hmanh thup khawh si lo. Ka thinlung le ka nunnak i nangmah kan pek ko Bawipa. Ka bawinak le saltannak biathli vialte na hngalh dih. Luatnak ding lam ka hmuhsak law ka nunnak hi Thiang Thlarau in lam ka hruai mu. Luatnak ding lam ka hmuhsak law ka nunnak hi Thiang Thlarau in lam ka hruai mu. Hin 2021 July thla ni 11 Pathian thangṭhatnak ni thiang dam le lawm te na kan phaktertu a nungmi khin Pathian kan Bawipa Jesuh min thiang cu hawi hlan bik ah thangṭhat si ko seh. Hallelujah Jesuh min cu hlorh um ko seh. U le nau hawikom dawt vialte hna kan caan kan van thok cang lai i nihin kan ram ah kan theih bantukin kapkhat lei ah zawtnak pulrai ṭhalo nih khua cu mui le thinphang thasang in an kan den cuahmah. Kapkhat lei ah salaral bantukin thinphannak le lungretheihnak nganpi fei le nam karlak ah aa tenhmi kan si nain Bawipa nih kannih damnak an kan pek rih i nihin ni ah Bawipa tlang thiang kan pumpak cio kai khom hen hlah usih law online le TV in hi bantuk tein Bawipa thangṭhatnak caan ṭha kan neih caah caan sunglawi an kan onhtu le caan ṭha kan pitu kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. U le nau hawikom dawt hi TV channel in siseh online Facebook in siseh aa telmi hawikom dawt vialte nan dihlak cung kan i lawm tuk. Kan Pathian Bawi Jesuh nih a thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. A si ahcun zeikhom si hmanh ah Baibal Cathiang hmunkhat te ah ka van rel ta lai i Salm fung 20 fung nga nak te kha cang khat cang hnih cang thum te kha ka lung ah ummi te si caah khate kha ka van rel ta lai i cu khawh hnu cun thlacamnak ka ngeih te lai. Maw Bawipa, nangmah sinah thla ka cam. Ka Pathian, nangmah cu kan bochan. Sungh ningzahnak chung khan ka khamh law, ka ral cu ka cungah an di riamhter hna hlah. Nangmah an bochanmi cu an sung lo i, asinain nangmah doh ah a khul a rangmi cu sunghnak kha an phan. A cathiang kan relmi hmutu kan dihlak caah kan Pathian Jesuh thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Zeiti si hmanh nihin hi atu lio kan caan hi thlacam caan a si i mizapi nih lungsiherh le lungtak thintak in thla kan cam lio caan si. Hika a tangvan timi cu chung ningzahnak chung khan ka khamh law a ti. Cun a tangah ka ral cu ka cungah an diriamhter hna hlah a ti caah atu lio Covid zawtnak, pultlang rai siseh, zei dangdang ral kan neihmi tampi hi kan cungah a diriam lah selaw, nihin ni caan ah a tangah nangmah cu kan bochan i nangmah an bochanmi cu ahohmanh an sung lo an ti caah kan Pathian Bawi Jesuh bochan hi daithlan awk a ṭhami caan a si lo. Biatak tein a bochan ding a si. A tangah khan nangmah doh ah khulrangmi cu sunghnak khan na pek hna a ti caah Bawipa Jesuh doh hi nihin ni caan ah i tim hlah usih law amah duh le amah thangṭhat le kan thinlung takin amah sin tu ah thlacam hi kan nun peng ko hna sih timi kha ka hmun tein sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih kan dihlak caah ṭha bik thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam ta lai. A nungmi ka Pathian, ka Bawipa Jesuh na min thiang kan thangṭhat ko. Maw ka pa, kan nunnak hi santlai lo ti a si ko. Sihmanhsehlaw Bawipa, nangmah ṭhatnak nih na kan tuam zual rih i na vel in Bawipa, nangmah nih Bawipa na kan huhphenh i lam na kan hruai i kan pawng kan kam ah thihnak le lohnak le thawngpang chia lawng te kan thei. Thinphan thlalaunak in kan khat ko. Bawipa, sihmanhsehlaw nangmah nih na kan cawm rih, na kan zohkhenh rih, nundamnak na kan pek rih i tuzing caan zongah Bawipa hika hmun ah Bawipa online TV in Bawipa Facebook in Bawipa na thawngṭha bia aupinak caan ṭha nihin ni thiang ah Bawipa caan sunglawi na kan pek cak kan lawm tuk Jesuh na min thang ṭha ko seh. Maw ka pa ka nun uktu le lam hruaitu Hallelujah hika hmun ah kan seh thilri zong nangmah nih thlua kan chuah piak law a tlaitu le tawngthamtu zong nangmah nih Bawipa kan hman piak hna law hika hmun ah Bawipa thangṭhatnak solo in siseh Bawipa na bia in siseh thlacamnak in siseh hi caan kan hman lai mi vialte hi nang nih Bawipa a ṭha bik in lam kan hruai law harnak zeihmanh khuaruah vansannak um lo tein lam tluang tein a dih dongh tiang sullam le Bawipa ngei le man nei tein Bawipa kan hman khawh nakhnga hi caan hin na thiang thlarau ṭhawnnak lam kan hruai law a hram thawk dongh tiang nang nih kan umpi ko sawh tiin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh na min thiang lunglawm tein thla kan cam kan Pathian nung. Amen. Tiah cun atu cu Pathian thangṭhatnak hla kan van ngai lai i kan fanu Nu Bawi Pathian thangṭhatnak hla sa ding in lunglawm tein Jesuh min ka van sawm. Damnak he lam kan hruaitu kan Pathian Jesuh Khrih a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Zumtu kan caah hriamnam ṭha bik cu thangṭhat hla sak hi a si. Thangṭhatnak hla ah ṭhawnnak a um. Lungrethei na ton caan le ngaihchiat caan zongah thangṭhat zai hla nih kan lung a damter tawn. Nan lakah harnak tong nan um maw? Bawipa min au in thla cam seh. Aa lawmmi nan um ahcun thangṭhatnak hla sa u. Zeizong hi Bawipa sunparnak caah siseh. Jericho ralhruang an rak do lio ah tukawng ki cu hriam ṭha bik. Joshua ralkap tlangbawi nih an tum. Cunglei thiang thlarau pekmi Zion hla thar hi kan ral Satan dohnak hriam ṭha bik a si. Nan lakah harnak tong nan um maw? Bawipa min au in thla cam seh. Aa lawmmi nan um ahcun thangṭhatnak hla sa u. Zeizong hi Bawipa sunparnak caah siseh. Cunglei van Jerusalem thar nuam ah zumtu hna kan tlung tikah. bik cu a si. Nan lakah harnak tong nan um maw? Bawipa min au in thla cam seh. Aa lawmmi nan um ahcun thangṭhatnak hla sa u. Zeizong hi Bawipa sunparnak caah siseh. Nan lakah harnak tong nan um maw? Bawipa min au in thla cam seh. Aa lawmmi nan um ahcun thangṭhatnak hla sa u. Zeizong hi Bawipa sunparnak caah siseh. Zeizong hi Bawipa sunparnak caah siseh. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan lawm tuk kan kan fanu nu bawi cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih a ram ca kan hman piak chin lengmang ko seh. Tiah cun atu cu cheuhra cheukhat tete le thlaithar thawhlawm tete ca khan thlacamnak ka van ngei ta lai. Hallelujah, a nungmi kan Pathian, kan Bawipa Jesuh na min thiang cu thangṭhat si ko seh. Bawipa thawngpang chia le Bawipa lungretheih le vansang lawkchong karlak ah Bawipa caan kan hmang nain damnak na kan pek rih cu lawng si lo nihin ni tiang zongah Bawipa na fanu na fapa hna chungkhar kip ah damnak lawmhnak na pek hna ṭuan kawl khawhnak na pek hna chungin Bawipa an dum an hau tiin a theipar tete hna zong Bawipa thaithar tete an hmuhmi hna na bia bantuk tein na tlang thiang ah Bawipa hika hmun ah an von putmi hna kan hmuh tikah lunglawmhnak tam kan nei Jesuh thangṭha ko seh. Ka Pathian, hallelujah, nangmah nih Bawipa thluachuahnak a petu, Bawipa a let tampi in theipar a zurter ṭhantu na si. Nangmah nih thluachuahnak pe hna law damnak le ṭuan kawl khawhnak pehtlai in pe zungzal hna law Bawipa dongcat loin dum le hau in theipar tampi in hmuh khawhnak hnga ca dingah le ei le din hi phuan fan ei zong lung thei mual pho lo tiin nangmah nih na cawm hna hmailei ah a pe chan kho zungzal mi fanu fapa chungkhar si ko hna seh tiah an ca thla kan campiak hna. Cu lawng si lo in cheuhra cheukhat le thawhlawm tete aw ka buk ah ka han ah rak pu um seh tiah na ti bantuk tein nangmah nih Bawipa ṭuan kawl khawhnak le hmuhnak na pekmi hna chungin cheuhra cheukhat cu Bawipa ta a si tiah na tlang thiang ah rak pumi fanu fapa chungkhar kip ah kan lawm tuk Jesuh na min thangṭha ko seh. Nangmah na biakam bantuk tein aw van innka thlalang Bawipa nangmah na on piak hna law thlalang ong on piak hna law cutete cun hmailei an ṭuan khawhnak dong cet loin a let tampi in thluachuahnak pe hna law anmah caah lawmh bia an chim le na ṭhatnak an hmuh lawng si loin a pe chan kho zungzal tu si ko hna seh ti an ca thla kan cam ko. Jesuh ka Bawipa na min thangṭha ko seh. Nihin ni tiang dong cat lo tein hika hmun ah pulpit thiang ah Bawipa pangpar dawh tuk mi tete hna a ṭamtu chungkhar le fale vialte hna nangmah nih na hngalh hna. Damnak ṭhawnnak teinak pe hna law thil ṭha tuahnak ah hi bantuk dong cat lo pe zungzal hna selaw let tam bin thluachuahnak theipar vorh theih hna le thluachuah pe ko hna ti an ca thla kan cam. Maw ka Bawipa, nihin ni ah hin thlacam kan duh ṭhanmi cu a dam lomi Bawipa hika hmun ah Bawipa kan unau hna sung ummi biak erpa siseh, Bawipa aa ciang pa hika hmun seh van ro sung pa siseh, aw ṭhel thin thlem siseh, hleimang pa te hna tar deuh upa deuh tete hna, Bawipa lian dun pa te hna sizung ah an um ti thawng hna kan theih. Maw ka pa kan hngal lo in zawtfah tlangrai Hakha khua a tam ko. Ing a tuarmi chungkhar kip le pumpak cio sinah damnak kan Pathian Jesuh nangmah na sinak cu zaangfahnak le dawtnak in i langh hram law ka pa. Thi lonak le mitthli tlaknak um hin hlah seh ka pa, kan damter ṭhan law na ṭhatnak le na dawtnak thangṭhat awk na tlak zia le Bawipa hlorh awk na tlak zia le bochan awk na tlak zia hi kan nunnak nih nangmah an lam nangmah thangṭhatnak le lawmh biachimnak lei ah nunnak hmang khomi si khawh nakhnga ca dingah harnak tongmi chungkhar vialte hna sinah Damlomi vialte hna sinah damnak cu Jesuh min tlung ko seh tiah thla kan cam ko. Bawipa, cu lawng si lo in chungkhar ah kan hngalhpiak hna lo in lungretheihnak le vansa awlokchonnak le harnak tongmi vialte chung zongah nangmah thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa kan Laitlang, kan Hakha khuapi zongah Bawipa thu lo damlonak ruangah a tawlrel cuahmahmi le bu kip in rethei thabami kan pale vialte hna le ramca rianṭuanmi vialte hna zong nangmah nih damnak le ṭhawnnak pe chin lengmang hna law. Hallelujah! Hmun kip ka kip in kan hngalh khawh lo in mipi ca rianṭuanmi na fanu na fapa vialte hna cu damnak le ṭhawnnak le thil ti khawhnak ṭhawnnak le thluachuah zai he lamhruai ko hna tiah an ca thla kan campiak hna. Jesuh na min hlorh ko seh. Mualpho lo tein zaangfahnak le dawtnak in na fale na mi hna kan tlin lonak le sualpalhnak kan ngaithiam hram ko law maw Bawipa. Hallelujah. Hi covid zawtnak Bawipa nangmah nih daihter hram ko sawh law na ngam le zalong le Bawipa na dawtnak ṭha chin rel kho kan um khawhnak hnga ca dingah ka Pa nangmah tu nih lam kan hruai law kan zaangfah law Bawipa damnak le lawmhnak kan pe, kan ram damter ko cang sawh te na sin ta kan cam ko. Ram le miphun caah rian a ṭuan cuahmah mi hmun kip ka kip ah damnak ṭhawnnak teinak pe hna law nangmah sin ah rami teinak cu na fale nih tuan ah kan hmuhter ko sawh te na sin thla kan cam ko. Ka Bawipa Jesuh na min thangṭha ko seh. Kan alawm tuk kan Bawipa he bantuk tein aw caan rau lo tiah online lawng si loin Bawipa hi zawtnak na na thianter i na tlang thiang ah mi zapi nih Bawipa lunglawm thanuam te nangmah kan thangṭhat le kan biak khawhnak le Bawipa na sinah chawva kan pek khawh le lawmh bia chim khomi dirhmun zongah maw ka pa kan dirter hram ko sawh tiah na sinah ta kan cam fawn. Jesuh na min hlorh ko seh, na min thangṭha ko seh. A tangmi kan caan chung zongah nangmah tu nih daihnak he lam kan hruai ṭhan ko rih tiah kan khamtu Jesuh na min thiang lunglawm tin thla kan cam kan Pathian. Amen. Tiah cun hmaizarh caan hmang ding te kha ka van thiah ta lai i hmaizarh hika thangṭhatnak tang thiang ah Pathian thangṭhatnak solo an kan sakpiaktu cu kan fanu nungak Biak Men Sung si te lai timi kha van thanh ka duh. A pahnihnak ah cheuhra cheukhat a tawlreltu ding ah khan Pu Tial Hmung le Pu Cung Duh Thawng an si te lai timi te zong kha van chim ta ka duh. Cun Thawng a pahnihnak ah van thanh kan duhmi cu zei si ti cun atu lio ah Hakha khuapi ah HCMF timi Hakha bukip Khrihfabu fonh in lutlai le kan pa le ṭuanvo neimi hna nih an tawlrel cuahmah mi si caah atu lio zawtnak COVID-19 hi cheknak kha an rak tuah peng timi kha kan theih pengmi si i cucaah cun bakha kha cheknak kha atu hi dinh si loin zeiti si hmanh ah i check cio dih ulaw a ṭha timi zong kha nihin ni ah hin an kan duh piak le thawng zong kan thenh lengmang mi si caah thaizing July ni 12 cacawn ni khat ni zongah Carson Hall le City Hall zongah khan zinglei suimilam pahra in zan chun hnu chun suimilam 12 tiang zong kha cheknak a um ṭhan lai i khaka zong ah khan i check cio law timi kha thawng an kan thenhmi si caah cucu mizapi nih theih khawh zong rak zuam te hna usulaw ti kan duh. Cun atu lio ah zawtnak damlo kongkau ah hin mah le Khrihfabu cio in i tawlrel u ti a si caah khan cucu mucu tawlrel cu a har ngaimi a si i atu oxygen bu hmanh hi rengkun lei ah thawng kan thenhnak cun ting riat ting hra ting 12 hna si ti si le cucu zok zok hmanh in hmuh khawh si lo. Kalaymyo hna cun tansi an tuah le an hmu kho lo mizaw atu hi mizaw caah tlamtling in an hmu kho lo a har ngai. Hakha zong atu hi an tawlrel cuahmah mi si caah zeikhom si hmanh ah a herh taktak mi si i tangka tampi dih in tawlrel mi si. Cun ruakvuinak PPE timi thuam te hna zong kha a men a fak ngai mi si, tingkhet leng a si rua tiah ka ruah. Ka palh ahcun ka ngaithiam law kha bantuk te hna zong kha hei chim duhmi cu Khrihfabu ah minung pali panga ruakvuitu pastor pakhat ti bantuk panga paruk nih a volunteer mi nih pum aa pemi nih khan ruakvuinak te hna kha tuah ding a si. Cucaah cun thuam thil te hna zong a herh la tangka tampi Khrihfabu ah a dihmi si. Cun zeikhom si hmanh ah kan zawt kan fah tik zongah hika chat pastor sinah khan thawngthenh le a herhmi theihter timi zong kha biatak tein tlamtling tein ngeih khawh a zuam hram hna usih. Zeicah kan ti cun rianṭuannak hi atu lio zawtnak cu aho zong nih u le nau cingla rualchan innpa chakthlang zong nih dah chimchia lo kan thih kan lo si cun ruak khumh ngam bak lo bak in mah dawng hmanh nih zapi nih tawnghtham khawh loin ruak vui tikah minung chungkhar pahnih lawng hei ti bantuk le a dang a vuitu pali nga lawng le vui si tikah khan cu dirhmun ah kan phak ca khan ṭihnung tukmi si ca ruangah a herhmi damlo zawtfah kongkau ah cu deuh cun kan um cucun a herh tinak kongkau zong kha khat pastor sin zongah thawngthanh le theihter le a herh ning in pehtlaihnak zong kha i zuam hram hna usih law timi te zong kha tlamtling tein tuah khawh zuam hna usih timi te zong kha van thanh ka duhmi si le ka thawngthanhmi a tlam a tlin lo si ahcun chat pastor zong nih zaangfahnak tein kan pehpiak hram te selaw timi te zong kha ka van nawl duh ta si ahcun kan caan kan peh ko lai i zeidan cang um zeidang caan um ti lo thawngṭha bia chimnak lei kan kal cang lai i thawngṭha bia chimtu chat pastor atu cu Jesuh min kan sawm cang. Bawipa in thluachuah pe ko seh. Tuzing caan ah bia an phan kho loin mah le inn te cio ah mah le phone in siseh, wifi neimi hna le Salong TV an siseh, Pathian ṭhatnak ah rat khawh lo hmanh selaw inn te in biakinn a kai pum ko tiah a ruat i thlacamnak te he hika hmun ah a kan telpi mi zumtu le nau nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Nan dihlak pumpak cio ah Jesuh thluachuahnak um hram ko seh. Si le nihin hi kan chairman zong nih a thenhmi tampi um i he pehtlai in kan ram a ruah tikah a nuam lo ngaimi thil kan phan i kan hna nih a theihmi kan mitthlam a cuang thiam lo caan chung ah kan um i cun hin hi ngakṭah bantuk kan si ko ee tiah a tlangpi tar in hmeifa pahmeifa ngakṭah dirhmun ah van chim a tlangtar in ka duh i Bible biathiang ka rel colh lai i Ṭahnak hla in kan thawk lai i Ṭahnak hla dal nga caang thum ah Jeremiah ṭahnak hla tiah an ti tlangpi hmanh ah mitthli hai in ṭialmi ṭah bu in ṭah bu in ṭialmi si ti kha kan philh hlah u law. Ka cun zeitindah ai ṭial ti cun kannih cu pa ngei lo ngakṭah bantuk kan si. Pa cu an va ngei men ko lai nain pa he khua sa ṭi lo pa ngei lo ngakṭah bantuk ngakṭah kan si ti zong a ti ngaingai lo. Chullam te a biam ngakṭah bantuk kan si e, ngakṭah a lomi kan si e. Kan ruat u la a lo kan ram ah nan lung piang seh tinak dingah ka van ti ta lai i pa ngei lomi bantuk kan um caan a si. Ngakṭah cu kan si lo lai lo nain nan pa ka nung ko tiah a kan titu an um ko lai nain kan pa ngaingai ah kan ruah hna lomi caan a si caah khan ngakṭah bantuk kan si. Kan nu le hna cu nuhmei bantuk an si. Kan nu le zong van nei le an van le thi le lo kan thei lo nain nuhmei bantuk an si. Atu ah kan ram ah nu can ah hodah kan can? Kan nu hodah a si? Cu kan nu nih cun a kan zohkhenh ngaingai maw? Ka nu ti kan auh zongah a kan let kho ngaingai maw? Tu hna ṭahnak hla a ṭah behmi si. Nihin ni kan ram boruak caan hin van rel le van chim ding hin hika hmun hin a kan hmuhsakmi si ko tiah ruahnak ka nei. Cun pahnihnak ah Job dal 20 dal sarih tang 15 ka rel lai. Amah hnu ah a nung rihmi hna cu rian a thawk. Amah hnu ah timi Mawbah hnu ah timi Hakha khua hnu ah timi si. Thli a hran hnu ah timi si. Motor accident an ton hnu ah ti dah si. Bible rel tikah ruah lawk ṭha lo. Amah hnu ah ti cu chim tikah ka chim te lai. A nung rihmi hna cu amah mipa hnu ahcun, amah minu hnu ahcun, amah thil kan tonmi hnu ahcun a nung rihmi an um ko ee ti. Thlan ah rai nih a vui hna lai i mah hnu i a nung rihmi an um ahcun thlan ah vui an si lai a ti lo. Rai nih a vui hna lai, pastor pa nih a vui hna lai ti si lo. Evangelist pa nih a vui hna lai ti si lo. An district chairman superintendent nih a vui hna lai ti si lo. Vuitu an um lai lo i rai nih a vui hna lai. Bible he a ṭha. Bible kan rel doh doh hin a ṭha. Mah lawng te hmenh cu lawi u law, mah lawng te hmenh cu ngai u law, nan lung a piang ma ko la. Rai nih a vui hna lai i ti ai din. Nuhmei aho hmanh nih an ṭah hna lai lo. A ṭahtu kha anmah dawng ti zong si lo. Khuanu khuapa ti zong si lo. Ram le miphun ca ti zong si lo. Mah cu rai nih a vuimi hna cu ee numhei zeirel lomi numhei ṭah hla an va lawh hna lai lo ee an va ṭah hna lai lo ee phundang kan chim cun uico ruak a thimi hor ah an va hlonhmi ai lo ko ee cu Pathian bia ṭahnak hla kan hmuh kan dihlak ca Bawipa nih biathiang thluachuahnak kan pek piak seh. Kan hnulei zarh hmasa zongah ka chim i keimah ka lung a tling. A ngaitu an lungtlin tlin lo ka thei lo. Nihin ni ka chim lai ding zongah keimah ka lung a hmui. Pathian bia si atu lio caan ca te si. Tu lio minung tampi nih zuding an sia herh i nan zudin pi le zudin caan a si lo e ti zong lai. A hmaan ko. Asinain an ruah khawh lo an va din cun anmah nawl va si ko seh. Cu nak ah ngan deuhmi cu atu lio kan ram thil kan tonmi ah hin Bible na zeitindah a chim a hna tlakpi maw a hna tlakpi cun caan a rau lai maw a tawi lai ti kha Bible in kan zoh a hau. Hallelujah! Cucaah cun nihin ni caan ah ngakṭah nuhmei ti hi tlangpi chim. Keimah hmuh khawh tawk in Bible chungah nuhmei timi 86 ka rel. Ngakṭah timi vui 18 ka rel. Caan tampi ka pek khawh lo caah ka pek khawhmi chun in cucaah cun tuanbia kan zoh tikah nuhmei ti an pale nih an thih takmi hna a fale rual he a hmeimi hi nuhmei tiah kan ti hna. Cun an nupi le nih an thih takmi hna an pa le fale lawng i a hmeimi Jakob te pa farual kha pahmei an si. Reuben te, Judah te, a tang i nupi pahnih fale kha a hmeihpi hna. Kanaan ram an hmei. Ram a tlung le Egypt ram an zam. Egypt ram in Kanaan ram an kir ṭhan. Cun a nupi nih thihtakmi hi pahmei kan ti hna. Laiholh in ai dawh ngaimi cu Paul nih Korin cakuat pakhatnak dal sarih caang riat te cun a chim ve. Hmeinu hmeipa tiah a ti. Mah cu a tling tuk ai dawh tuk. Pahmei lei kha hmeipa, nuhmei lei kha hmeinu ti. Hmeinu hmeipa tiah Paul nih cun a auh. Cucaah cun nuhmei rual, ngakṭah rual in khua kan sak lio a si. Pa ngei lo bantuk kan si lio si. Nu a ngei lo bantuk kan si lio si ti ka tlangpi tar si selaw. Nuhmei kan si ka ti lo. Nuhmei rual kan si ka ti lo. Bantuk kan si ti tha tein ngeih ding. Cucaah cun nuhmei timi hi mi nih an nehsawh hna i a fak tukmi cu nuhmei rual in kan lak si cun an pa na thih takmi hna a hmeimi hna ngakchia pali te va nei hna selaw cucu an nu nih hmeipi hna selaw an nu lei ah ngapi hna zuar lai mi ar hna ban a lak lai a va zuar lai a tlung lai i ka lei khin a han cawk a fale cu inn an rak um lai an nu retheih a thazaang retheih a thluak retheih a fale kha zeihmanh an tuah kho ti lai lo hawi sin hawi an lo ti lai lo fimnak ca zong an cawng kho ti lai lo a nu ni cun ca catang sangpi kai awk zong a ṭha lai lo caah khan fimnak lei ah hawi an tluk ti lai lo i thiamnak lei ah hawi an tluk ti lai lo i hngalhnak lei zong ah hawi an tluk ti lai lo fa le ca zong ah fak tuk i an nu ca zong ah hmeih le tawi fa cu a fa tuk hringhran ti kha tawi tein vawlei bia in ka van lak ta duhmi nan pawngkam ah nan khua ah nan sang ah nuhmei rual kha nan mitthlam ah cuan a liam ciami caan ah nuhmei rual kha nan mitthlam ah cuanter hna hmanh zeitluk in Bible na chimmi cathar nih Matthai 23 cang 14 cun nuhmei kha an dehhlen hna i an inn kha khuahngal lo pa khua sa kho pa khua lei i chang i ai zum nawnmi khua sa khomi sanseh hna neimi leikuang kau hna neimi nih nuhmei kha an va det pacawp hna an inn chia te hna kha ar inn caah King khat man hna kha thong 20 an va det hna, an va hlen hna, an inn kha mah te khan chung nga chan an va tuah hna. Nuhmei rual a fah ning kha zoh hmanh u. Bible in dakaw an deh hlen hna ti cu. Nangmah nan na deh hlen hna lo hmanh Bible nan deh hlen hna ti caah nuhmei cu nih sawh do si an deh pacawt hna. Capo siamsak an tuah hna. Nuhmei rual ngakṭah rual timi a fak tuk unau hna Khrihfabu hna. Pahnihnak ah cun Marka dal 12 ah kan rel tikah nuhmei rual khe an ei hmur hna ee. Hei ei hmur cu tuak tuah hmanh u. An hmuh ding za hmanh an hmu lo. An ar man kha aw, ar pakhat a thong hra nan zuar lio ah khan nuhmei in salam va det an va det hna le an va ṭhi hawh pah hna le thong hra man kha dakaw thong ruk hna nan cawk hna cu thong nga zariat le 40 hna nan cawk hna. An paam selaw an va tangam tuk. A hruh nawn te zongah Bawipa tung a lawh lo hmanh ah an pa hi aw an inn tapre te a ṭhut ko leh cawt ngam an si. Hna Bible na nangmah zong pamhei na si ve lai i nuhmei dirhmun an dir ve te lai i tiah kin lei ah pe. Lamkaltu kan rel tikah dal ruk kan rel tikah khan nuhmei pawl cu e ti pot khuai ṭan, facang khuai ṭan, pam bawmhnak, zeidang bawmhnak a tlun tikah seipiozi bawmhnak a tlun tik zongah nuhmei pawl cu e ti zeitin an tuah hna ti mi hawi he an thleidan hna e. Hawi a ṭha deuhmi an pek hna ahcun a chia pek hna e. Hawi tluk in an pe hna lo e tiah Bible na ti nangmah nih ka fel ngai kei cu ka si lo na ti sual lai. A ummi kan um ca khan Bible nih a ṭial ciami Jesuh bia si mi hi. Hallelujah! Tutan nuhmei ngakṭah nih sawi ṭihnung tuk, a chia tuk. Pa ngei lo, nu ngei lo, ngakṭah rual dih cawh hi a fak tuk. Cahlun lei ah Job nih a chim, Job he a tuar tuk. A tuar tukmi pa nih Job nih a chim. Amah zong pamhei diar hmun a diar. Nuhmei kha kut ro in an kalter. A mit in a hmuh. Nuhmei kha aw an nu nun lio zongah khuakhangtu vialte na khua an khannak hin aw tinvo an phawt tik hna zongah tlamtling an an lawng tein an lawiter hna, an kirter hna. A lung a fak tuk Job nih a chim. Chan dong tiang, biaceih ni tiang ca rinh ding na Job nih a chim. Job a chimmi kha hmaan ṭhan ti lo, a chan ti luang ha a kei ti lo ti um lo. Bible nih chan ti luang ha a kei lo ti um lo. Hallelujah! Cucu mah cu Job nih a chim. A tanglei ti ṭhanmi cu ngakṭah kha chantu ngei loin an tuah hna. Nuhmei ngakṭah timi cu ai peh. Ngakṭah kha chantu an ngei lo. Nuhmei nu i a fale ngakṭah a sami hawikom he na vai bia na vai el zong a chantu an ngei lo. Ni caan ngakṭah he chantu an ngei lo. Chantu an ngei lomi hi ngakṭah an si. Kan ram zong hi aw ka van pial te lai atu a caan si deuh rih lo. Kan ram zong hi aw chantu kan ngei huaha ti lo. Ngakṭah dirhmun ah kan dir hi aw kan ram le kan khua hi ngakṭah dirhmun ah kan dir. Ka chim duhmi a phan rih lo nain ka va pial ta mi si. Cun Job nih ṭhimṭhiam 24 a chim ṭhiamṭhiam. Nuhmei kha an leiba ca khan e caw pakhat te an neihmi te a fak tuk. An bu nih Khrihfa upa na khua an khan le caw thawhlawm te man rak pek zei dik. Kuli lo thawn ma vai hlaw le caw neitu pa caw dik a va zuat piak le rawl a va ram a va hleh piak lengmang le caw fate kum thum den pakhat te a pek mi te kha a zuat a zuat le aw a la te a phan cang mi kha an va tlaih piak hna e leiba zaka an va tlaih piak hna leiba neih lo awk kan ram ngakṭah si kan si in aw leiba hong khat kan nei te lai ei awk kan nei te lai lo kan tuar te lai amah hnu ah cun kan van rel mi te kha a phi ka ra te lai cuca cun a tanglei ah ti ṭhan numhei kha ah sorry ngakṭah kha an la an chuh fawn hna e hei ngakṭah caw an chuh hna la kha cer an neih la te thawm an ti dik an neihnak tak Bible na ṭial ti lo an vai hlawh maw an va zuat piak maw ram an va hleh piak maw la no te an ṭhat hna la zua pa nih kha cer zua pa nih kum thum den maw kum khat den maw tharuk den a dik fa te va pek an tlaih piak hna e nuhmei ngakṭah dirhmun aw Khrihfabu hna vawleicung online ngaimi vialte hna zumtu hna nangmah zong na nuhmei te lai Nangmah dawng zong ngakṭah an si te lai. Hohmanh kan luat lai lo. Pamhei na si ve lai. Pamhei rual nan si te lai. Nihin ni caan ah kan dam ko rih tiah ruatnak nei hlah usih law ti kha van langhter. Tu he pehtlai in kan relmi lei khan ka van ṭhial ta rih lai i kannih cu pa ngei lo bantuk kan si i kan nu le zong nuhmei bantuk an si tiah ṭahnak hla i ti a van kan chimhmi ah khan kan van ṭhial lai i Job nih cun ti amah hnu ah cun caan harnak kong van ṭial i amah hnu ah cun a nung rihmi hna cu e caan ah rai nih a vui hna lai i nuhmei zong nan ṭah hna lai lo ngakṭah nuhmei zong nih nehsawh thanglam ngaimi hmanh nih an kalpi te ni ni kan ram ah kan chairman a thanh cang bantukin ruak nuam tein hlan lio ah vui khawh si lo thingkuang cawknak te bul te zong um ti lo zeihmanh um ti lo a bu kip in volunteer minung pali panga nan thi lai i cu nih cun PPE uniform na hruk lai i utase an kah lai i cuticun thlan hmun ah anmah rawn an va rawn lai ti si. Kalaymyo hna zong an ton tuk cang. Ṭah caan zong an nei lo. An nu an va le laikhawt zong an thleng hna lo. An nupi le thuam an thleng hna lo. Thailand pher cung an iter mi hna puan pante an phah hna an cahnak te khan an fun hna le thlan hmun an va rawn a si. Kulnau hna mah caan kan phan lai. Cu ca cun dakaw Job nih hin a chim cu a theih tuk le a lung i piang tuk le amah hnu cun aw a rami hna a nung rihmi hna cu aw rai nih hin e thlan ah a vui hna lai i Cucaah amah hnu a timi cu hei lei in kan thawk ahcun zeitindah a ṭial? Pathian nih miṭhalo i covo a chiahpiakmi hna cu hitin a si. Miṭhalo timi misual timi lungput ṭhalo a neimi hna cu hitin a si ee tiah a ṭial. Thlachiat ruat lomi an si i lianngan bik sinin an hmuhmi ro cu hihi a si. Thlachiat a ruat lomi kan ram ah thlachiat ruahnak nei ti lomi kan tam tuk. Mah kong lawng a ruatmi, mah min ṭhatnak lawng a duhmi, mah thangṭhatnak lawng a duhmi, mah sipuazi ṭhanchonak lawng a duhmi kan tam tuk cang. Ni ni caan zong hin aw caan chi chung zong hin phaisa kong lawng kan ruak, mah pumpak zawn lawng kan ruat cang. Thlachiat ruahnak a nei lomi hna cun liannganmi Bawipa sin an hmuhmi ro cu ee ti. Ro timi sui le kuang, leikuang, meithal, ro timi rangtum, khacer tum, inn, mah vialte ro timi ze khan mah hnu ah cun amah hnu ah cun timi ka van chim duhmi si. Cang 14 cun aw mah hna cu Pathian nih ro a pekmi thlachiat a ruat lomi cu Bawipa nih ro a pek hna lai i cu an ro cu meithal inn meikuang si lo fa an ngei ko hna lai nain vainam in an thi lai. Pathian nih ro a pekmi hna cu fa an nei ko lai nain aw ral kut in an thi lai, tenthong in an thi lai, bom in an thi lai. Tawp nih a cu pin ah cun a van pe ṭhanmi cu an thi lai i cun an tefa hna cu rawlṭam mangṭam in khua an sa lai. Mangṭam le vainam thim ralthawhnak le mangṭam a dih hnu ah cun ti khi si amah hnu ah cun a nung rih mangṭam in a luat cangmi a nungmi an um. Ralkut in a luat cangmi a nungmi an um. Nihin ni caan ah ral kan ram ah a tho lai, a tho cuahmah. Sinain a luah kan thi dih lai lo, a nungmi an um bang te lai. Mangṭam a tlung lai, Kalaymyo facang ka ei awk kan nei te lai lo. Mah tikah cun a nung rimi an um te lai, mirum deuh maw an nung te lai, maw mizei do dik an nung te lai. Mah a nung ri amah hnu in mah hna pahnih hnu in a nung rimi hna cu rai a tlung lai i thlan ah anmah tein thlan ah a vui lai. Hallelujah pek awk zong ṭha lo ee. Cu tik cun aw ṭahtu an nei lai lo. Nuhmei ngakṭah hmanh nih sawp ne Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko. Hi ni caan Khrihfabu hna ruat tuah hmanh atu caan hi aw na piangthar maw ti caan hmanh a si lo. Tha tein Bawipa duhning le Bawipa hmai kawl caan a si. Hallelujah. Hallelujah ruat hmanh u. Ni ni caan kan ram pa kan ngei maw? Cu cun ṭah dak hlah nih kan ni cu e ti nuhmei bantuk le pangei lo bantuk kan si. Kan nu le nung ko nain aw pangei lo bantuk kan si. Ni ni caan kan pa um lo kan ti kho lo. Khuate lei hna cun aw an ṭuan lo ding pi. Cozah nih hin aw ni ni caan ah an dirhmun an ṭhen dih mi um. Mah an ṭhen dihmi cun aw Semyang ṭhan ah um, Tingia zi ṭhan ah um, Tianma zi ṭhan ah um, ngandamnak lei sibawi te sama te a cawngmi an um. Kum nga le kum ruk le kum sarih an cawn. Nihin ni caan aw seipio zong kum nga le kum ruk sarih an cawn. Saram sibawi zong nih kum nga le kum ruk sarih an cawn. Siang na cawngmi buai a lami BA buai BSc buai a lami vialte hna nih hin aw kum nga le kum ruk lawng an cawng lo. Kum 14 kum 15 an cawn hnu ah an lim hnu ah kum tam tuk an cawn rih. Ti ni caan ah Pathian hin aw mah le pahrang cio mah le ṭuan hmun cio in kan lotho seipio zi a um rih. Cu ca cun aw sinain nihin ni caan cun aw pa kan ngei lo ka ti kho lo kan nei ka ti kho lo Bible a chim bantukin pa ngei lo bantukin zohkhentu kan nei lo khuabawi zong kan nei lo tlangpi zong kan nei lo kutalei hna cun pastor nih rian an ṭuan. Ni ni caan pastor cu Pathian rian te ṭuan ding si. Hallelujah. Asinain ni ni a si khawh lo caah biaknak lei in volunteer kan tuah tiah tini kan chairman a thanh cang. A cheukhat pastor cu bu kip ah kan ṭuan tuknak ah hin Bawipa kong hmanh ruat ti loin damlonak kong le zawtfahnak kong le covid kong lawng zong a ruat i a thi te ding kan um kho. Kan lo ngan taktak cu a si lem lo. Pathian an kan khim i rian cu ni ni caan ah zumtu hna zumlotu hna chungin zumtu chuahter hi Bawipa ram lut ding hi kan target ngan bik a si. Mah cu Bible siang zongah kum dih tiang degree ngan pipi tiang in cawnmi si. Ni ni caan ah khuabawi tlangpi kan nei lo, uk kan nei lo. Kan pa zong um men ko lai nain pa ngei lo bantuk kan si. Kan pa um men ko lai nain aw kanmah fung kan tutu si kho men, pa ei si kho men. Ngakṭah lakah fak bikmi cu a pa thihtakmi cu a nu na hmeipi. Hmei ngakṭah kan ti hna. A nu na thihtakmi hna cu a pa na hmeipi hna, pa hmei ngakṭah kan ti hna. Asinain aw, a nu zong a nung ko, a pa zong a nung ko nain ai ṭhen i hmun dangdang a khua a sami cu aw, nungna ngakṭah an si e, ma cu a fak bikmi ngakṭah a si. Nihin ni caan ah kan ram ah hin aw, kan chungkhar hin nungna ngakṭah bantuk kan si e timi hlah usih. Vawlei pi zong na ruat a si, vawlei kili kan fa kan nau kan u kan nau kan ni kan far zong nih ṭha tein rak tuak hmanh u. Pa kan nei lo maw? Kan nei lo ti kan au cu naw nan pa ka um ko ṭung kan ti khawh men dakaw. Nu kan nei lo maw? Nan nu ka um ko ṭung ka dam rih ko ṭung. Zei ka tuah khawh lo zongah nan nu ka nun rih ko ṭung a kan titu an um kho men dakaw. Asinain aw nu nei lo bantukin ngakṭah kan si. Nungna thi kan timi hi si. Kan chungkhar ah kan ram ah nungna thi in kan thih caan a si. Cu chinchap i thlan nih rai nih a vui hna lai ti lo thlan nih rai in hna lai e. Rai kul rai zawtnak in an zaw ṭung lai i thlan ah vuitu nei lo anmah vui in an vai vui lai ṭahtu ahohmanh an nei lai lo tiah chim Job nih. Ka tuah hmanh a si mah caan cu kan phanh cu mah caan cu kan phanh. Hi ni caan ah vuinak kong lawng va tuak zawtnak kong lawng va tuak ralrinnak kong lawng va tuak ding a si ko tuk ko nain Pathian bia tling hi kan unau pa Job rethei thaba tuk in Pathian ai tleihmi pa nih a ton cangmi dirhmun ah a kan cawnpiakmi si. Kha nan mah dong nan si ve te lai kan mah dong ka si lai Kalaymyo cun an thok cang atu he lingcing pi si nizan zongah kan Khrihfa upa kan bochan tukmi zingpa nan kan thi tak Tanghring zongah kan pa dar cer pa kan bochan tukmi pa chan kan chanmi nan kan kal tak Kalaymyo kan pastor te pali nga nan kan kal tak kan mah bu lawng hmanh zeitluk in dah a fah kan nu le na kal caan lo ah na na thawh kum no kum cang ti um lo Ruak an thla hna lo cu ta. Pastor nih inntual le thla an cam le Bible an rel sawh. Jesuh min kan vui ti awk zong a ṭha ti lo. Pa le Fapa min kan vui ti awk zong ṭha lo. Cucaah cun aw hi hnu i a rami a nungmi a tang rih ko mi hna cu ral kut in nan thi lai nan fale kha e ma cu Pathian nih ro an tuahpiak hna e. A pahnihnak mangṭam in an thi lai. Mah i a nung rih ko mi hna cu aw thlan nih rai nih thla nih a vui hna lai e. Anmah tein a vui lai e. Hohmanh an ṭahpi hna lai lo. Hna mah cu ko kan phanh caan si. Ning a ṭi thling a da dakaw, ning a ṭi thling a da dakaw. Zei kong hmanh ruah caan awk a ṭha lo dakaw. ngakan ka tuah la ti awk zong ṭha lo dakaw kan hla ka cing la ti awk zong ṭha lo dakaw ka tawre ka ve la ti awk zong a ṭha lo dakaw cep mat hna hmanh a si. Cucaah nungna ngakṭah cu fak tuk. Nungna i ngakṭah cu fak tuk. Jeremiah dal thum cang ah nuhmei ngakṭah le phual cungah khan ding loin zeihmanh a u keimah hi anmah caah tette ka si lai tiah Bawipa Pathian na ti. Hallelujah! Ngakṭah an sa ai pat an pa nung ko an nu a nung ko na nain ai ṭhenmi lei khan van kir ta ning law a fale ca khan va tuak hna hmanh u. A pa nih nupi dang a neih, a nu nih va dang a va neih tikah a pa an va to cun aw a nupi nih a rak rem hna la lo, a nu an va to zong aw a vapa nih pa ei nih a rak rem hna la lo. Mah cu an ruah tik cun a fak tuk dakaw, mah tik cun ngakṭah te cu aw an vaivuan le an pu le hna an va to hna, an daw an pi le an daw ngai hna lo. An ni le hna an va dawt an va to hna, an ṭang le an daw ngai ngai hna lo. Mah tik cun aw mualpho in a karlak ah mualpho in an um. Ngakṭah dirhmun a fak tuk. Cucaah cun na kaw Jeremiah nih ti prophet ngan taktak Jeremiah nih nuhmei le ngakṭah e an cungah a ding lomi in thil nan tuah si cun e a dawtu a pu zong na daw ti hna lo, a pi zong na daw ti hna lo, a nuva zong na daw ti hna lo, a pa nupi thar zong na daw ti hna lai lo ca khan keimah tu he an te te ka si lai e, keimah na cazin ah kan ṭial hna lai le mah lio khan na daw lo kha pawkhim lo rawl na chuah kha bu a pan te na chuah le an man in khap ti lo le ka khim cang an ti kha te te si lai i a zing kan zut te lai. Nuhmei ngakṭah dawt caan si. Hallelujah! Hallelujah! Khrihfabu bu tlin lio ah chim ka lung um tuk eh. Keimah na kon tete ka salai ti ti cu zei ruangah an daw ti hna lo, ngakṭah an si cang. Khatlei an hui an an hem ti lo, khatlei an hui an hem ti lo. Ngakṭah siang na ka chiah la ti lawng lawng kan ram ah. Ngakṭah zohkhenhnak ka chiah la ti lawng lawng. An hrin ko mi an fa zong zoh an huam ti hna lo. An zoh kho ti fawn hna lo. Cucaah cun dakaw nuhmei le ngakṭah bantuk kan si, pahmei bantuk fa bantuk kan si. Ni nih cun a nu nung nai ngakṭah cu a fak tuk, nung nai ngakṭah cu a fak tuk. Khuazei lei hmanh a to awk an ṭha ti lo, an rawk dih, ca zong an thiam ti lo, an kai kho ti lo, siang zong an kai ter hna lo. An kai sawsawh le zal an a vai ve le an va ṭhu le khua ṭhalo lawng te an ruat. Ngakṭah nungna ngakṭah hi aw hoi lawh khawhnak ding um ti lo. Nungna ngakṭah hi aw hoi lawh khawhnak um. Nuhmei ngakṭah nuhmei farual te cu aw BA BSc zong an awng kho ve men. Pahmei te cu aw bawi zong an a chuah kho ve men ko. Asinain aw nungnai ngakṭah cu aw hoi an lo kho ti lai lo hi. Nanmah dawng nan nan ton ve lai, kan ton cio lai, ho te dawng hmanh kan luat lo, ho te dawng hmanh kan luat lo. Pahnihnak ah Exodus nih a chimmi biafang pakhat ka duh tukmi um. Lal 23 cang 20 le cang li ah ti Bawipa nih ti ka thin a hung lai i ral tuknak khan nan thi lai. Nan umtu vialte hi aw Bawipa nih ka thin a hung lai. Kan nunning vialte, kan ram umtu vialte hin aw Bawipa thinhun caan a phan kho men. Meithal ṭhat le chiat a biapi si lo. Fimnak nei len hruh zong a biapi tuk si lai lo. Bawipa thinhun caan a phan ko men, ka thin hung sual lai i ti. Nan nupi le kha nuhmei ah an cang ve lai i nan fale kha ngakṭah an cang ve ko lai dakaw. Ni ni caan ah bawi a ṭuanmi nuam ngangai i a nuam a zung i a ṭhumi mawṭaw he a vakmi ai chawkmi ni ni caan ah siangpahrang bantuk kan ruahmi vialte hna zong aw Bawipa thinhun cun aw an nupi le kha ngakṭah dawng an a cang lai i an fale kha ngakṭah an cang ve kho men ko dakaw. Pathian ka thin a hun ahcun e kan ram hin aw Pathian thin hung yang dakaw. Caan a za, caan a za. Maika nih ka van uar tukmi Maika dal street cang cang hnih a ram chung hin lih chim lomi pakhat hmanh an um ti lo ee. Zumh awk tlakmi pakhat hmanh ram chung e a huappi na chim cang. Kan ram hin i chim lomi pakhat hmanh an um lo ee. Kan ram hin zumh awk tlak minung pakhat hmanh an um ti lo ee. Zeicahdah ti cun a si ti cun lainawnnak in caan ṭha ka hmu lai ti hi an bawh ee. Lainawnnak caan ṭha lawng awh lio si e. Atu lio zong aw kan ram ah a si ve kho men dakaw. Khuazeidah ka kah lai, khuazeidah ka awh lai, khuazeidah ka puah lai. Lainawnnak caan ṭha a bawh. Prophet Micah nih prophet fate si ko nain biafak pi a chim. Cun zei he ka tahchunh ti sakap pa nih hin ram a vei tikah sa a hotmi bantuk khin cenghngia nih sakhi a hot. Cakei nih sazuk seh ding in a lo. U le nau kha pakhat le pakhat an hot hnawh. Prophet Micah ten hai aw, prophet fate an si ko nain an chimmi Pathian nih thlua chuahmi hi tawite an chim ko nain aw nihin ni kan ram kong te hi Micah nih prophet Micah nih aw Cu ta cun miding an um lo, zumh awk tlak minung zong um lo, zei ruang ah ti lainawnnak lawng khua atu hi lainawn caan ti law i thah nawn caan ti usila kan palh thlu lai lo dakaw. Kan ram ah i tuk le i thah le i kah caan a si ee. Lainawnnak caan ṭha kan hmuh paoh tiah ai bawhmi maika nih an a bawh lai tiah a rak chim. A bawh. Nihin ni kan ram ah a si dakaw. Khuazei ka hmun a tim lo i tonnak paoh ah i thah ding in lainawn ding an a bawh ee. Cucu zei he ka tahchunh ti Sakap pa nih ram a vei tikah ramvai pa nih sa kah tikah ka hong cang hi tian thong zun li ka han put sakhi le nengpi le sazuk a ral ring lo ko ra cang hi tin au lo a thli tein a pe le ti ramvai pa nih sa pel bantukin lai nawn thah ding i hin i do ding hin an pe le Ni ni caan amah bia hi aw atu lio caan chim ding hrim te si hallelujah hallelujah an bawh kan pawh kan an pel an pel caan a si e asinain mah cu ramvai pa nih cun sa cu a va hot i a rep ah foih ding in a va foih ding in ai tim ko nain a tiar ti cun aw mi pa nih saram foih ding in a ti lo u le nau kha i foih ding le i kah ding le i thah ding in anmah le mah kha khan hot in an hot e tiah Micah nih hi ni ca mi dang an si lo u le nau ram ram khat chungah khua khu khat chungah u le nau hi khan hot in kan hot. Prophet Micah i chimmi hi ti ngai si. Unau hna ruat tuah hmanh. U le nau, u le nau kan hot. Te ruangah zumh awk tlak minung pakhat hmanh an um lo caan a si kan ram ah. Lihchim lawng te na khahnak, phisin lawng te khahnak. Kawl holh cun chim awk ṭha lo le PHEP, SE and sin, phisin caan he te a si lomi a si bantuk i ai phisin caan. Mah bantuk phisin lawng te lih le hrokhrol lawng te an hman caan le i thah ding ah caan ṭha an bawh caan zum zum awk tlak minung an um lo caan hin e u le nau zong hi e i awh ding le i thah ding khan hot in an hot e khan hot in an hot e an a bawh e an a kap e ti ni ni caan a tling lo maw? Ni ni caan a tling dakaw zeitindah kan um lai? Nuhmei si fak tuk, ngakṭah si fak tuk. Nan mitthlam a cuanter u. Keimah nakin a thiam deuhmi nih nan mitthlam a cuanter u. Ngakṭah zeitluk dah a fah? Nuhmei fa zeitluk dah a fah? Nu le pa nung ko nain nung na thi ngakṭah zeitluk dah a fah? Do ding hmanh a nei lo, an nei ti lo ca dakaw Bawipa Pathian nih keimah hi an tete ka si lai e tiah a ti cu. Thlan hmanh kan vui ngam lo caan Job nih a chim cang. Rai in an vui lai, rai in an vui lai, mangṭam a ra lai, a cheu an thi lai, a cheukhat an nung rih lai, ral a tho lai, a cheukhat an thi lai, a cheukhat an nung rih lai nain hi hna pahnih hnu ah a ra dingmi cu rai a ra lai i rai in thlan nih a vui hna lai ee. Atu lio caan a si lo maw? Ruat tu hna hmanh a si. Zeitluk in dah Cucaah cun hika hmun ah hin cutluk i a fakmi si ko nain Bawipa nih cun nuhmei ngakṭah zawn a ruah hna ee ti. Hallelujah! Hallelujah! Kan rel hmanh lai Psalm number 68 caang ah cun a biakinn thiang chung a ummi Pathian nih Khuazei ka khuazakip a ummi Pathian nih a ti lo. Biakinn thiang chungah a ummi Pathian nih cu caan ko biakinn hna kan neih a hau cu, biakinn hna i va kal i thla va cam a hau cu, biakinn hna i va kal i vaipum i hla va sak a hau cu, nan inn na sak khawh, nan dum na sak khawh, caw na kenh pah zong na sak khawh, nga rawl na pek pah zong hla na sak khawh, thla na cam khawh ko nain biakinn thiang hin Bawipa um duh caah khen dakaw, biakinn va kal va sau, thla va cam u, thawngṭha va ngai u a ti cu. Khesit zong nan ngei khawh, Facebook zong nan ngei khawh, phone zong nan ngei khawh, thawngṭha bia chim sinain biakinn ah a ti. David nih a biakinn thiang chungah a ummi Pathian nih Bible rel ti khin aw kai din ta lamang ka ruat tawn, ka chim tawn, bak lei ruam kai lei ka chim mi si lo. Cang khat ka rel hin aw, ruat khat te ka rel hin aw khua ka ruat. Zei bia dah si hnga e? A biak thiang chungmi Pathian nih cun ngakṭah le nuhmei kha an zawn a ruah hna. Bawipa nih biathiang thluachuah pe ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Biakinn thiang chungmi Pathian nih hin e ngakṭah pa mah tluk a fakmi ngakṭah nungna ngakṭah pak thihnak ngakṭah pak nuhmei nu bak India lei ngapi a zuarmi a fa la cawmmi bak siang thaw zong a pe kho lomi nuhmei bak a thaithar te caw te thawhlawm hmanh an tlaih piakmi an deh pacawtmi nuhmei nu te kha mi nan zawt ruat ti hna lo caah a nungmi kan Pathian nih keimah nih an zawn ka ruah hna ee. Biakinn chung ummi pa, ṭhutdan rang cung a ṭhungmi pa ti zong i ti khawh. Ni chan khuazei kip ai chok khomi pa nih ti zong ti khawh sinain a van lak duhmi te cu aw David nih cun aw biakinn a tlaihchan tukmi biakinn thiang chung in ee a ummi bawi nih ngakṭah le nuhmei cu ee an zawn. Hallelujah! Hallelujah! Pathian bia ṭhoṭho si ko. Pathian bia ṭhoṭho thazaang lak si ko. Kan pe rih lai. Jeremiah 40 le dal kua cang hei khat ah. Ngakṭah nu fale cu ka sinah kaltak ko hna u. Ngakṭah nu farual, nuhmei dong, ngakṭah nu farual hna cu Bible hin an nu farual te ne ta inn va sak piak hna u law plastic inn sak piak hna u law an zio bawmhnak hin va umter hna u ti lo ka sinah kaltak ko hna u. Keimah nih nungdam tein ka zohkhenh hna lai. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa Pathian nih aw ngakṭah si na lungfak tuk maw? Nuhmei fa si na lungfak tuk maw? Na ngaihchia tuk maw? Pahmei fa si na lungfak tuk maw? Nungna ngakṭah na simi na lungfak tuk maw? Kan ton cio te lai. Ni ni khat cun kan ton cio te lai. Ho te dawng hmanh kan luat lai lo. Asinain Bawipa Pathian nih cun ee keimah sin ah kaltak ko hna u law nungdam tein a nun zong an nung lai i zawtnak zong an nei lai lo i dam tein sekhan kai zong an hau lo, paracetamol zong an hau lai lo, kulukut zong an hau lai lo, hngettaih zong an hau lai lo, an suar zong a hau lai lo, nungdam tein keimah nih ka zohkhenh ko hna lai. Hallelujah! Hallelujah! A sunglawi. Ngakṭah si ti nu, hei si ti nu ko nain Bawipa na ṭuanvo ka lak ee. Nungdam tein ka chiah ko hna lai. Ka zohkhenh ko hna lai. Mah ti van ruah cun aw ngakṭah si a sok in sok phu. Nuhmei si a sok in sok phu ṭhan. Kan ṭih tukmi si ko nain sok a phu ṭhan. Ruat tuah hmanh a si. Hallelujah. A tangah Job nih a ṭial a ṭial ṭhanmi cu dal 20 dal 9 cang 13 ahcun Job nih cun a chim ṭhan. A thi dengmangmi nih khan an thangṭhatmi cu keimah hi ka rak si. An thi lai te cun aw Bawipa an thi lai te cun zuri pa zong nih Bawipa ai bochan i sipuazi a duh tukmi pa tangka duh tukmi pa zong nih Bawipa a auh ta tawn i an thi lai taktak hin cun e an hlammi cu keimah cucaah cun kan nun lio tein hlam ko hna usih law Job nih a kan chim duh. Hallelujah! Nihin ni rai tun cuahmah lio, ral thawh cuahmah lio hin Bawipa au ko hna usih, au cia ko hna. Ka si lo maw tiah a ti. Cun a tangah nuhmei lunglawmhnak in hla a saktertu cu keimah hi ka rak si. Nuhmei an alawm. Nuhmei cu kan zum hna lo ee. Nuhmei cu an phual dawng le biang chung zong hmai in chuah le an lam. Khrihfa pa lam phung si lo. Kan inn thawng nu fim deuhmi le ca thiam deuhmi lam phung si lo ti si lo. Nuhmei cu an fo dawng te kan ruah hna. Asinain aw Bawipa nih a ti. Maw nuhmei hna lunglawm tein hla saktertu le a lawmhtertu hna kha keimah dakaw ka si cu. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko. Nuhmei vialte hna a lawmtu Bawipa thawngin nan na lawmh khawh bi a si. Hla nan sak khawhmi hi Bawipa thawng na si. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Kan ram nuhmei vialte Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Kan ram i ngakṭah vialte Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. A ṭha tuk a van ti. Prophet Isaiah dal khat cang hlei sari ah Isaiah nih a chim ṭhan. Zeitindah a chim? A dingmi thil tuah kha cawng cang u. A dingmi hi bantuk thawngpang ṭhalo le caan chia kan um lio ah hin a dingmi thil tuah kha cawng cang hna u. Mah dinmi cu fel tein fel tein vai pum u. Va tuak cio nan a phi ka chim hlan in fel tein lam nan kal tik zong va kal u. Bia nan chim tik zong a fel tein bia chim i ralring tein ti kha ma si hnga. A dingmi thil tuah kha cawng u. Cawn ding a si ca. A cawn i cawn khawhmi si cang ca khan zeiti u kha si lai. Rel ti lo ning law Bible ca rel lo cu nan hngal thai ti lo cu. Mah cu ka pum te hna hlawknak a si cu. Thil tuah kha cawng cang u, dinnak tuah kha i zuam u. Cawn nan cawn lawng si lo i zuam u. A zuam bak in a har tuk ko lai nain i zuam u law a ti. Pakhatnak, mi sifak serset mi serset mi sifak mi va bawmh kha pakhatnak. Hallelujah! Ni nih kan ram ah herhmi vialte, ni nih chan a phaisa awk nei lomi vialte, zei lo em pawl vialte a bawmtu vialte ram chu ram leng dihlak cungah Bawipa na thar thluachuahnak pe ko hna seh. A ṭha tuk ee, a dingmi thil tu a si. Dinnak tu khi i zuam u, cawng cang u timi cu no. Number one, mi nih sersetmi, a sifakmi, ei awk nei lomi hna va bawmh kha pakhatnak ah i zuam u law, a cawn in cawng u law. Ni ni caan ah kan ram ah kan bawmtu hodah an si? Zeilo ca thla kan cam lai nan ti kan ti tawnmi biakinn kip ah vui hlei nga le vui hlei ruk thla kan camnak ah zeilo ca thla kan cam lai kan timi kha mah hi dakaw prophet Isaiah prophet ngan tuk pa nih hin cawn in cawng law number one na cawng law. Ni ni caan ah mi har bawmnak lei ah thomi vialte kan ram bawmnak ah thomi vialte nan dihlak ramleng ramchung mi vialte nan dihlak cu Bawipa na thar thluachuahnak an pe ko hna seh. Thil ding tuah hna nan si ee, miding thil ṭha tuah nan si ee. Pahnihnak, ngakṭah kha chanh hna u. Cawn ding a pahnihnak cu aw, ngakṭah kha va chanh hna u law, chanhtu an nei lo ca khan va chanh hna u, keimah nih kan chanh ve hna lai. Kan ram ngakṭah kan chanh hna lo cun a zawmi kong lawng kan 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 ruah cun a thimi vuinak kong lawng kan ruah si cun ngakṭah kan pawng i kan chanh hna lo ahcun Bawipa nih kan lei a ṭang lai lo, kan ram damnak a ṭang lai lo. Nga ngai awk a si. Online si ca si saupi in ka duh. Pathumnak ah cun a ti pakhatnak ah misifak kha bawm hna u. Cawng u, mah cun nan cawn ding si. Pahnihnak ah ngakṭah kha chanh hna u. A pahnihnak cawn ding i zuam ding. A pathumnak ah nuhmei kha ṭanpi hna u. Bawipa na bia a ṭan i ṭanpi lo, a hlen i hlen, a deh in deh pacawt. Nuhmei vialte a lawm tuk law kan Khrihfabu nuhmei zong, kan Lairam i nuhmei zong, kan ram pumpi nuhmei zong hi aw, America zong nuhmei si khawh si. Japan zong um zong nuhmei si khawh si. Khuate zong nuhmei si khawh si. Aho hmanh kan luat lo. Nuhmei vialte a lawm u law Bawipa na zawn nan ruah hna ee, kan ruah ee. Hallelujah. Nuhmei kha ṭanpi hna u. Hodah kan ṭanpi lai? Nuhmei kan ṭanpi hna lai. Hodah kan bawm lai? A sifakmi kan bawm lai. Hodah kan, kan chanh hna lai? Ngakṭah pa nei lo. Ngakṭah buangro kan chanh hna lai. Nihin ni caan kan ram ah, kan Kawlram ah, kan ram ah, kan Laitlang ah nihin ni caan ngakṭah bantuk kan si. Chantu kan nei ngai lo, vawlei cung ah chantu kan nei ngai lo. Nihin ni caan aw, ngakṭah kha chanh hna u law. Pa kan nei ko nain nei lo bantuk kan si kho men. Nu kan nei ko nain kan nu he cawl kho lo men. Nuhmei fa kan si kho men. Kan nu lei kan ṭang lai kan ti cun aw, kan nu a dawr lo zong nan kan rem la lo. Kan nu lei kan ṭang lai kan ti cun aw, kan pa lei zong na khen aw, an kan ral chinchin la. Kan pa lei kan ṭang lai kan ti cun aw, kan nu lei dawng na khan kan hnu lei an kan dawi fawn la. Ngakṭah kan si ko lo hme maw? Ngakṭah bantuk kan lo ko lo hme maw? Ho lei hme kan ṭan la? Kan pa lei kan ṭang lai maw? Kan pa lei hin kan ṭang lai maw? Kan nu lei hin te kan ṭang lai maw? Khuazei lei ṭan hmenh aw ngam ngam caan lo dakaw si. Pa kan nei ko nain pa lo bantuk, nu kan nei ko nain rinchen awk tlak lo bantuk kan si caan a si. Cu ca cun aw ngakṭah kha ṭanpi hna u, nuhmei ka ṭanpi hna u, ngakṭah kha va chan hna u, mi sifak mi kha va bawm hna u timi ni ni can aw prophet Isaiah chimmi aw chim tlak te si. Nihin ni kan ram i a tlungmi zawn te hin chim tlak te bia si. Hallelujah! Hallelujah! Awk tlak si, awk tlak a si. Hakha ram pumpi luk civuipi hmanh sila chim ka duhmi si. Numhei le ngakṭah mah tluk in zawn na ruat Bawipa nih. Biakinn thiang chungmi pa nih an zawn na ruah hna ee. Ka sin ah kaltak ko hna u, keimah nih nung tein ka chiah hna lai ti lo. Nung dam tein ka zohkhenh hna lai. Hallelujah. Amah belte aw ka hen a ṭialmi pakhat um ve. Nuhmei kan timi hmei kip in Bawipa nih zaangfah lem lo. Asinain zei bantuk nuhmei dah Baibal nih nuhmei a ti timi kha kan van rel ta lai. Cathar lei ngan lak lai Timote cakuat pakhatnak dal nga caang nga cun ahohmanh bawmtu ngei lomi nuhmei Pathian lawng ai bochan i Nuhmei ciocio bawmtu ngeimi zong an um ko lai. Nuhmei a ruam kai nawnmi an um. Tu a ruam kaimi a phorhlaw ngaimi an um ve. Nuhmei tangka nei ngai tuk nui hluai tuahmi a ruam kai ngaimi zong an um ve. Nuhmei paohpaoh hi kan zawn ruat lai ti awk a ṭha lo. Timote nih a chim. Nuhmei bawmtu a ngei lomi Pathian lawng ai bochan i khama Pathian lawng ai bochan i hohmanh bochan ding nei ti lo e an pa na thi tak hna zong an dawr ngan tuk e an leikuang kau tuk e nuhmei in sinan aw kan tluk hna lo timi nuhmei an um tawn. Pathian lawng ai bochan i chunzan in a sinah thla cammi cu nuhmei taktak an si. Nuhmei cio paoh kha Bawipa na siaherh ko lai na siaherh thlu lo. Bawmtu a ngei bak lomi. Hallelujah! Pakhatnak ah nuhmei bawmtu a ngei lomi. Pathian lawnglawng ai bochanmi. Hohmanh a pu zong a ṭa zong ai bochan ti lomi. A dawr zong ai bochan lomi. A leikuang zong ai bochan lomi. A degree lakmi zong ai bochan lomi. Pathian lawng ai bochan i chunzan in thla cammi cu Bible nih nuhmei taktak a ti ti aa khe tak ti aa khe tak ta vui hni a nolh. Ca nuhmei taktak an si. Nuhmei cio cu an si ko na nain thihtakmi dawng cio an si ko nain nuhmei taktak timi cu ti cucaah cun dal nga cang thum ahcun nuhmei taktak a simi cu hmaizah hna u pat hna u. A rum le sifah ruang zong si lo thla cam tukmi nuhmei Bawipa ai bochanmi nuhmei chunzan in thla cammi nuhmei cu ahote dawng hmanh nih upat hna u khuabawi zong nih upat u tlangpi zong nih upat u ni ni caan ah zei bantuk mifim zong nih hmaizah hna u upat hna u law tiah a ti. Nuhmei si tiang lawng za lo Bawipa ai bochanmi si hau. Nuhmei si tiang lawng za lo chun zan in thla cammi si hau. Hi pahnih kan tuah tikah cun aw nuhmei taktak a si. Bawipa nih mi vialte na hmaizah hna u law degree lami doctor degree lami kha hmaizahnak pe hna u. Khuangcawipi hna u, lampi hna u a ti lo. Nuhmei taktak a simi zan in thla cammi nuhmei cu hmaizah hna u law upat hna u. Hallelujah! Hallelujah! A tling tuk lo maw? A tling tuk, a tling tuk. Ni ni chan i hi a tling tuk. A ve ka van pe rih lai, zeitindah a ti rih? Timote cakuat pakhatnak dal nga cang ruk ahcun numnak lei i ai pe tukmi nuhmei cu e a nung nain a thimi si ko e. Nuhmei paohpaoh kha a ti lo ka timi kha si. Cucaah nuhmei si tuk i a rum nawnmi, a ruam kai nawnmi, a style nawnmi, makeup ṭha ṭha ramdang an kuat i a hmaisan lial lal le ai thumi, a sam a dong lei hna ai kerter vemi, a hna hna zeimaw ai tuahmi, kaden sang hna ai denmi, angki phunphun ai thlengmi, nuamnak vawlei nuamnak lei ah ai pe deuhmi, a sualmi ti lo. Bible he ṭha tuk ah minung he kan thiam lo tuk, kan fim lo tuk le kan chimnak biatung biaphei kan hmang kho lo. Bible cu biatung biaphei hman a bia fahnak a fak tuk. A nemnak a nem tuk. Nuhmei vawlei nuamnak lei ah nuamnak lei ah nuamnak vawlei ti zong talo nuam lonak a uarmi ai pe deuhmi nuhmei cu a nung nain a thimi ai khate Bawipa siaherhmi an si lem lo e. Nuhmei kha nuhmei ṭhatnak kong Bawipa dawtnak kong ka van chim kan cu. Nuhmei ka sok la ti fawi te aw. Chohluah ka chiah ve la pastor pa sinah nuhmei sinak ka sok la ti fawi. Nain nuhmei taktak timi Bawipa i bochan i chunzan i thla cammi cucu mi vialte na hmaizah hna law upat hna law amah belte aw nuhmei cio an si lo nuhmei si ko ṭung i nuamnak lei i ai pe deuh a ṭha tuk e Bible hi ai pe deuh a sual deuh mi le a udu tuk mi le ai cam tuk mi ti nan la kan rel pan kan thin hang la kan ni ca zong kha kan thin hang la kan mah kan farnu pakhat ca zong kha kan thin hang la asinain aw ai pe deuh vak mi eh a nung nain a thi nuhmei ah cazin ah chia lo khi si a tang a cang hlei nga pe rih mi nuhmei cheukhat cu Satan zulh awk ah khan a bia fak deuh vak Satan zulh awk ah khan an i mer ṭhan cang e nuhmei an si ko nain e Satan lei zulh ding khan an mi nuhmei zawn um ve Pathian bia ṭhat re ru hi zeitin he kan tuah la awk tlak chatbot thu sir kan ceih kho hnga maw kan ceih thiam hnga maw Bible he mah tuk hin a ṭhat hnga a ṭha tuk a ṭha tuk a donghnak bik ah hika hmun hin a zei kan ti lai Bawipa nih nuhmei a dawtmi hna le a zawn ruahmi hna le ngakṭah cu kan ram ah ngakṭah bantuk kan si lio caan a si ko nain ni ni caan ah nuhmei cu Satan lei ah le vawlei nuamnak lei ah an nunnak vanchia tiah a ṭial. Asinain nuhmei taktak kha philh hlah u law Job dal 20 dal kua Job nih cun kan unau profet a tuar tuk pa Job dal caang 33 nih a chim ṭhan. Biaknak taktak timi ah khan ka hin nuhmei taktak timi cu tu ka chim i Job Jeremiah dal khat cang 20 le cang 7 ahcun a thim. Sihmanhsehlaw a ti nuhmei le ngakṭah ṭha tein zohkhenh le vawlei cung i thurhnawm lo tein um Pathian kan Pa nih cun biaknak thiang le biaknak tak tak ah a ruahmi si. Bawipa nih a biathiang thluachuahnak pe. A donghnak bik ah mah biafang cun tangkawm ka si. Nuhmei taktak timi zeidah an si? Biaknak taktak atu kan ram zongah biaknak bu kip a tampi. HCNF upa pawl nih ni ni caan kan ram rian an ṭuan. Ṭuan lo ding rian sibawi te ṭuanmi sama te ṭuan ding an zei ruangah pa nei lo sama nei lo le sibawi nei lo bantuk kan um caan a si. Ni ni pa kan nei ko na no kan pa bochan bochan ngam a si. Nu kan nei ko na no kan nu hngatchan caan nuhmei le ngakṭah caan si. Hi lio hin nuhmei taktak si ngakṭah rual ngakṭah ṭha taktak si zuam hna usih law biaknak thiang taktak si zuam hna usih. Cu biaknak thiang ah cun a ti nuhmei le ngakṭah zohkhenh khatnak ah biaknak thiang taktak biaknak a cu te biaknak cu bu an biaknak cu a ṭha tuk timi cu zei na tahchun nuhmei le ngakṭah ṭha tein an cungah a zohkhenhmi hna le amah rian te a thurhnawm lo tein Pathian rian cu Pathian rian te ṭuan ralkap rian cu ralkap rian te ṭuan ko seh i chok len hlah seh thur biaknak cu naingan zia tu a pe hlah seh kan siangpahrang pa ni win chan lio hmanh Bata cu naingan zia lungwa nan tel hlah law a dingmi le thiangmi nan si pheiya nan kan rak ti bal ni ni caan cun aw biaknak zong nih hin biaknak ma ka ṭuan vawlei rian ma ka ṭuan ti kan kan hngal ti lo kan a thleidang kho ti lo kan a cawhpolh cu caan Mathai 28 i kulanga ṭhiotu fihnung a ti ṭialmi khan amah dirhmun a dir lomi a thiangmi pulpit raithawinak ah vawlei raithawinak siasal biaknak pulpit ah a chiah tikah Bawi Pathian nunnak Mathai nih kan cawnpiak. Ni ni caan biaknak zong nih kan ṭan ko buin a thiang lo tuk le a thurhnawm tuk mi vai tel lo le naingan zi vai tel tuk lo ding kha ni ni naingan zi kong lawng rua rua in kan ram kong lawng lawng rua in kan donghnak sila seh biaknak thiang taktak a timi cu ngakṭah le nuhmei zohkhenh a si pinah a ti. Cucu cu ti thurhnawm lo te nan um a si ahcun cawhpolh lo te nan um ahcun Pathian kan Pa nih biaknak thiang ah a chiah e pakhatnak biaknak thiang timi cu ngaingan zi zong a tuah lomi Pathian bia te pulpit a chim komi biakinn kha biakinn hman tein a hmang komi thawhlawm kha thawhlawm pek te a hmang komi biaknak a tlei riangmang i vawlei naingan zi he te a pek te hna kha cu bantuk te hna kha thurhnawm lo te nan um ahcun e Pathian kan Pa nih biaknak thiang pakhatnak pahnihnak ah biaknak tak tak sie Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. Keimah ca hmanh thazaang ka la tuk eh a ṭha tuk ka ti ko. Mi an chimmi he ṭha tuk va ti phung. Mah chimmi hna ṭha ti pa cu tuam kai khi ka lo nain ka lung ah ka tong tuk. Hallelujah! Hallelujah! Numhei taktak a fiang hna usih. Biaknak taktak nihin ni thawk a fiang hna usih. Ngakṭah kan um lio caan a si. Pa ngei lo kan um caan a si. Nu ngei lo in kan um caan a si. Bochanmi kan nei lo caan a si. Rai ni thlan ah kan vui caan a si. Cu lio caan hin aw numhei taktak si a zuam hna usih law biaknak taktak biaknak thiang si i tim ko hna usih law tiah tuchun ni caan ah hika online hin hika hmun te in chim ka duh. Zumtu le nau online ngaimi vialte hna ramchung ram nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kai lawm tuk. Kan i lawm kho taktak. Ka pulpit in herhnak taktak le zawnruahnak taktak he thawngtang kan chimtu Tat Pastor chung zong lunglawmhnak tampi kan nei. Caan pek in a zohtu hmutu vialte nan dihlak chung Bawipa nih a thar thluachuahnak in pe ko hna seh. Tiah cun donghnak ah thluachuah peknak in caan ka khar lai. A nungmi kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih i a dawtnak, amah a velngeihnak le a Thiang Thlarau umpinak le lamhruainak le thluachuahnak cu nihin ni hika hmun a tlang thiang ah caan pek in rianṭuantu vialte hna dihlak cungah le online TV channel in le Facebook in thawngṭha bia le hla a ngaitu hmutu vialte nan dihlak cungah hin atu le zungzal dong cat loin kan Bawipa Jesuh min thiang in hmun camcin ko seh. Amen. Bawipa in thluachuah in pe hna seh.